Aijjar ekkán notún message óilde ki buli hoilé, solor ofisor torfóttun, IFSA torfóttun goijjé. Tóile WFP torfóttun hás gorí siyasi sáfor maiddome message sán diya zar. Íba mani sim gasor ofisor mazé solor bosta íba diya foribó. Tóile e hotágin zanai dibolla, tóile añí voice sán didde eriya. Tóile onorá yó e voice inore maincóre zanai diba. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah taala imam sáb hozorot ókkolore susto háirat Allah dan gorouk. Amin. Aijjar ekkán notún message óilde ki buli hoilé, solor ofisor torfóttun, IFSA torfóttun goijjé. Tóile WFP torfóttun hás gorí siyasi sáfor maiddome message sán diya zar. Tóile e mac, ibá óilde Julai mac, aijja 20 tarík eriya. Tóile aiyédde macor mazé zibá soil faibó, héçe kessú mani lorasor óibo yadedde héttun. Tóile lorasora ki óibo de jinis sín ki zanai dibolla añí voice didde eriya. Tóile ek lombor mazé jinis lara zaibo de ki buli hoilé, 6 mac no hurá de hodún fuain data tuitte de asé, endilla fuain táke de óile aiyédde macor mazé endilla 6 mac no hurá de fuain inolla racon no golibo. Dui lomborot óilde endilla kessú fuain asé ya, zará 2.5 bosóror uore, 5 bosóror nise, ítara husti hánattún keñsa bazaror uggúa thiañ fa. Tendilla fuain asé, ítara górot ók keñsa bazar fa. En óile fuaibá dunú mikkáttun faiya. Hóde éilla dunú mikkáttun fa no zaibo. Fuaibá zodi fustir inti fadde óile, ítara górot keñsa bazar fadde óile, keñsa bazar íba diya no zaibo. Tóile ze honó dóranor hóde ek dhákottu fuaibáye faibo de, dui dhákottu keñsa bazar fuaibáye no faibo. Tóile tin lomboror hotá óilde ki buli hoilé, ei e macor mazé añáráttu ya ekzon, duizon, tinzon, héinla zarár femili asé ya, ítara añára telor botol ainní ya. Tóile sairzon asé de ítara konteinar telor hot faiyé. Tóile aiyédde macor mazé hóde zibá ei síra tel asé, zibá litar bóri tel diyé, 1 litar, 2 litar, zibá telor botol diyé, hóde botol íba diya no zaibo, botol íba no tákibo. Tóile konteinarottu maincóre tel dháli dháli dibo. Tóile tinzonor dóile 3 kezi dháliyoré dibo, duizonor dóile 2 kezi dháliyoré dibo. Héinla háñtzon asé, 4 kezi le uggúa konteinar fot di félaibo, ar 3 kezi tel íba dháli dibo. E tel ín dháli loi follai, e 3 kezi loi fare de héndilla hísab, femili hísab goríyoré ho kezi luwa foribó de, éilla kezi loi fare fán tará loi za foribó. Sair lomborot óilde hóde éçe ziín fekét zatiyo mal asé, ei fekét ín haçi diya zaibo. Tóile ar zibá añáráre USA brandor zibá USA tazzé maijjá ya, Amerikar tazzé maijjá zibá soilor bosta diyé, hóde soilor bosta ba háli eçé sim kardor ofisot ana foribó. Íba mani sim gasor ofisor mazé soilor bosta íba diya foribó. Tóile e hotágin zanai dibolla, tóile añí voice sán didde eriya. Tóile onorá yó e voice inore maincóre zanai diba. Zeéne mani maincé buzí fare, tóile eçe sim kardot zaiyóre ar zamila no goré, tóile nan siyasi sáre hoódde onorá zodi age hoi félaiyó tóile maincé buzí faribó, maincé tara tura loi zaibó, tóile zamila gan no óibo acá gorí. Tóile onorá yó nan ki gorí zanai diba deriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.